Haleluya. Kaitor kaham bini hamjang ma khairok ma pagdeya. Ini belain tong tujak belain khasang jak. Chung tabo sokphai jak sothiram para abakwa Ganganagar ni saka yang danggabar ni yang bising ekdom bolong bising. Yesus Kristo ni kokthungma kaham na pinani abakwa bini mungno keplai ke sawite yang ni borok no mathangjagmu molbrung ni mathangjagmu langmano pinani bange ots jora kaham bakwa o sep kaham manka abun bange kaito no hambai simisi ya phana chugu yes tini o jora manmane abo kaito ni jare asuk bolong bisingo na yang tower tongo na yang current tongo na yang network tongo kuno phan kri yang kwbangma family tongo 45 family tongo jotono huk khaichau afono tini Yesus Kristo jungno jora kaham bima bangai somoi kaham bima bangai chung phai sokphai jak asuk bolong bisingo phano tini obon bangai kaitono hambai ya phoro yes asung san nokbar wati tufan jesan phaitung jisuni kokthungma kaham pithani jungno kebo nichemui maya tamani ba soi Yesus Kristo sungbai tongma bangai jung kebo kiriya jung kebo lachiya tamani ba ani babu ni kokthungma kaham pithani tei samna kirina na abun bangai kaitono hambai ya phoro ani naisukma Yesus Kristo na ongai tini asuk jora kaham asuk bolong bisingo phano sokphai ka norok bebak no ang phunuknai ko norok nai mangkhana obo tuisa yang digi butuisa tei yang ro bujoto diginu tuisa borok na current tongo na tui kaham tongo na filter tongo boro orna tui nungo o tuisa ono tui nungbai borok aphano yes tini opara chung sajakse ham sajakse tamni himba soi Yesus Kristo o oro 4-5 family yachak sokha Yesus Kristo no taki believe klaika te borong ni bisingte o parao kabangma je khoroksa borok tonar borok bebang no abo Yesus Kristo no yachak ni man khaina abo angku to klayo tamni ba je jaga Yesus Kristo tongo a jaga chung saja te hamari kitong thongma mungsase haleluya abun bangi kaidon hambai simsia poro o parao te kaham kri filter kri current kri hafana wana na kuno kri tamni ba bebak Yesus Kristo ri peka bebak amma thangnaisa afar yuri peka wang kuto klayo yes hallelujah tamani ba kaitoni hamjangma khairongma mungsabai suna kri asuk tongtho jaga asuk bolong bisingo phono tini oroni bororo Yesus Kristo no yachagi manka akite Yesus Kristo no naisik manka te borok change namu sugjangma bai tini Yesus Kristo borok ni nokhongo tini phaima bai te borok hamsajak te hamari gnang mangse hakite kaiton hambai simsi ya pharo ojora ka hamtini bori se mano hakite bini jare asuk longjarne hachalma lama phai tini bini kokthungma ka hamno pithani chungno chubama bange abahaino chungno kaito sabrong brono thangdi nar asungsani chati achati no thangi piridi manak jagawo achati musungidi haki aro chungsa sangnai ni samahai achati chung yang mane chung sikla rok achati manak jagaw tlangna nangnai jefrung manak jagaw chung chati thangke se aro chati sobi chung sanai abahaino Yesus Kristo no yachak dingna soknai rok borok chati haikino chung sanai manak tongmani no tabuk chung saka chati phaika abahaikino pohor ni logitak borok hakite opara hamsaja te hamari gnangse ulmo kaitona hambai simsia pro ojora kahaman mama amen kaitona belai hambai nini mong chukma habai asungsar ganangai lob jakinte bori jaksito amen